Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surki. Arkanor hálot gorom rakíbar kucíc gorér, noiya hóbor ókkol lekí Bormar midiyaye. BJP ye zulúm gorí thiañ gunári lowa 3 din bari zargói Mongdó Butidongot. RFC cúdu futbol klab no, siyasi hísafe asé buli hoi lekér baáror midiyaye. Hóboror kúlasa. 9 Oktoborot BJP r gáñthit hámla goróiya ókkolé aró ek mottó nuwa gorí hámla goríbolla planin gorédde híyan bout zagattú hóbor faiyé buli hoi noiya hóbor ókkol lekí Arkanot militeri furai rakíbolla Bormar midiya ókkolé kucíc gorédde dahá zar. Arkanottú aró ek mottó hámla goríbolla planin gorér hoi Bormar midiya Frontierot lekí de híyan golot buli Arkanottú Rohingya ókkolé inkar goijjé. Bormar midiyaye agori hotá ókkol lekí militeri ókkol anái Arkanor hálot gorom rakíbolla saádde híyan baade ar kessú noó buliyó hoiyé. Gelde 20 taríkor din Butidongor Yongcongor BJP r gáñthittu BJP hodún Zobbor Farar bazarot zai 18 bozoijja duainna ekzonoré nahókkot elzam lagai 2,20,000 thiañ gunári loiyé buli farattú hoiyé. Héndilla Mongdó Doinor Kempu farar zimmadar loiyóddo ar duizon maincé dhahañtor dóilla gorí farar maincóre elzam ókkol lagai thiañ gunári loat asé buli farattú Ar Visionot hoiyé. Bormar midiya Myanmar Timeor kélar híssat lekéde RJ Bogate Rohingya Futbol Club RFC r babote RFC r chairman Muhammad Nur loi intarviu gorí baade híbar hotáre muúntu rakí Myanmar Football Federation or chairman U Zaw Zaw loi RFC ye friendly match kélaibólla challenge goijjé dé híyanor babote hotá hoibólla RJ ye kucíc goijjíl. Foila mitin entezam goríbo dé híyanor kiyal zahér goijjíl, lekin Rohingyar lofzó fúni baade ar honó hotá nóhoó buli RJ ye 22 Sport hóborot leikké. Híyar baade RFC ye Bormar national team loi kélaibólla ereda zahér goijjé dé híyanor babote Myanmar Timeor kélar híssat Inglicot lekóiya Kyaw Zin Hlaing ottú fusár goijjér ar áñci uiththé buli RJ Bogate 22 hóborot hoiyé. Ziyánottú Bormar thime kélaibó dé híyanor ereda dahá nozar buli RJ ye hoiyé. RFC ye Bormar national team loi kélaibar ereda zahér goijjé dé híyan fúni tará áñcileyó RFC muúmikká za tákibo buli RFC chairman Muhammad Nure hoiyé. RFC ye CONIFA World Cup kélaibar kabiliyot hásil goijjé dé híyan boddac gorí nofari naforoti hotá hoibar gujjali Thuor Wiratu ye FIFA World Cupor hélaf horotal goríbolla hoiyé dé yó asé buli RFC chairman e hoiyé. Héndilla fura duniyair zaga zaga futbol kéladde Rohingyar fuaindóre soboradde diyanor sáte bol kélai nizor kabiliyotore daháibolla hósala diyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.